nga may sagot ka sa kanununi. Myu abungli sa snabungli lilawe on na shingai shaprak na roka saga sa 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 le sa le sa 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 le sa le nununi nununi sa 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 le sa le sa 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 le sa le nununi nununi ate bugana nununi. Sa mong nga may sa rot ka sa kanununi. Myu abungli sa snabungli lilawe on na shingai shaprak na roka saga sa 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 le sa le sa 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 le sa le nununi nununi sa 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 le sa le sa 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 le sa le nununi nununi ate bugana nununi sa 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 le sa le sa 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 le sa le nununi nununi sa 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 le sa le sa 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 le sa le